Betemu begulai baru kita bala peninga enggau aku ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Kitai nyau bisi ninga nyawa aku kuchah-kuchah bejaku baru. Lama bisi 2-3 hari kitai cuti nadai ngemansutka video. Agi ngan kita sapa ke empu nyawa ke bejaku tuai bala peninga. Sapa agi enti ukai Bujang Pegari ke bejuluk kah Tebelian Wi Pugu Tunggul Kawi nyadi ke sulat ulu tulang Bujang Tangga Riang tau bejaku pandai betusi nyerita ke ensera leka kenang landik becherita pandai beensera ngembuan batu tusut bebalut mesai kajang. Aaa lapo ti deh. Agi ke enggai ninga aku becherita. Au nya tadi aja juluk nyadi ensumbar nibuh aku nyebut neh kita nemu magang ensumbar aku suah aku nyebut ba dalam sera aku. Anang saru jejuluk enggau ensumbar tu iya enda sebaka bisi bida. Nemu kita neh baka ni gaya ke ni munyi ensumbar aku enti kita amai amai peminat tegar channel Panggau Libau TV tentu kita nemu. Keni gaya munyi sumbar bujang pegari nya ok. Nyadi aku deka nusi ke kitai siti cherita. Uhh. Enti nama ba dalam cherita tu legi bisi kena pansa nama kita ke ninga tu subscriber youtube channel Panggau Libau TV au manah meh nya kita bisi enggau belakun ba dalam cherita tu. Aram aku mai kitai masuk. Tama ngagai dunya channel Panggau Libau TV kitai nikal baru ngagai 1000 taun ke belakang. Maya nya dunya endang sigi agi semak enggau antu. Semak ku jaku antara kitai enggau antu nipis kulit terung. Nemu kita terung ke enda kuning nya, terung Iban nya. Ngenipis nya antara kitai enggau antu nya meh kebuah orang tuai selalu madah jaku mesti ka dijaga ditapis. Nya meh kitai Iban ti kita bisi ninga antu baruh dagu nya meh iya. Kadang-kadang nama utai disebut kitai tau nyadi nyata. Nya lah nya kebuah ti kitai besampi, besampi enggau manah-manah anang main-main. Sampi nya tadi. Antu ke ninga Petara ke ninga nya iya ulih ngamatka leka sampi kitai. Suba, kitai agi ngemeranka pengawa enggau adat asal kitai Iban. Nyadi bisi ba rumah panjai tu tadi, bisi siku indu ke benama Runai. Runai tu suah udah ditanya sida serumah ke bini. Tang iya. Madah kediri enggai belama. Umur Runai nyau dara raya sema ku jaku. Iya bala bakih serambau ngia udah belaki magang-magang iya aja bedau. Orang kelia pama umur indu udah 13 tauka 14 tauka 15 taun endang sigi diasuh jadi uhh diasuh belaki. Nyadi Runai tu tadi. Taun maya cherita tu ke nyadi umur iya 20. Nya. Enti indu rambau nya suba 20 nya udah dua tiga anak iya udah. Tang Runai tu tiap kali orang nanya iya ke iya, iya sigi nyaut bedau ka belaki. Apai enggau indai Runai enda ga mansal iya belaki laban nitihka penyamai ati iya empu enggau ni bagi siku ke deka diterima. Nyadi ke laki iya. Kebatang ke bendar iya tu, Runai tu iya udah bisi pangan tauka sulu ati iya. Tang apai indai iya bedau nemu. Au sulu ati Runai nya suah ngayan kediri empu ba dalam mimpi Runai lalu madah kediri empu enti chukup maya chukup bulan chukup hari dia lelaki nya deka datai. Ngagai menua sida kia lalu nanya Runai nya ke bini. Nya utai ke danti Runai nya ke batang ke bendar iya. Sibah indai Runai enggau Melang apai Runai suah ga ngansak Runai tu belaki laban nyuka bayam uchu pia ke seduai iya. Orang bujang ba rumah panjai sida dia nadai enda berebut ke Runai laban iya tu ke udah chukup amai dara. Nyu bajik sebajik mua, bajik penapat. Nyu enda baka indu ke baru berangkat dara nya agi, munyi ku jaku kemaya hari diatu. Iya nyu matang amai deh mua nyu jelan-jelan pemajik indu ti nyudah chukup amai dara. Ti baka bulan benung iya bebendang tampak manchar da langit mingkai. Au iya kita indu. Kita empu ga nemu ne bala peninga uji banding kita gambar kita umur kita uhh 20 taun ke baruh 15, 16, 17 umur ne nah. Banding kita gambar kita mua kita eh ke 20, 22, 23, 25 uji kita manding ke gambar kita umur kita 30 diatu. Nya iya sigi ta munyi ko sigi udah matang amai amai peda kita perbezaan baik ringkat umur nyu majak betambah. Nah. Aku ke nya meh meda mua diri ba sebelah Facebook ba Instagram ii da gambar kelia ti meda ke nyuka ketawa ukai ketawa sigi te ketawa au pisin buk baju eh nyu diatu gamal nyadi iban suba nya pisin orang nya pisin tudah tuai ke nya ke nya tadi. Ari siti dia deh runai tu. Lebuh iya ke bebasu ba tempuan. Dia iya ta bisi meda iya. Ta bisi ular mersian tang kilung ba tisi sengkalan ke digaga ari bandir tapang ke sandih kapai iya. Ular mersian nya tadi tak jenuh diau dia. Nadai ga nganu, nadai mantuk runai, nadai mega ngering diri ka ngemedihka runai ke benung bebasu nya tadi. Kitai nemu indu, ukai nya tau meda utai baka nya. Ta alu nyerarat nyerauh meh tudah runai tu tadi ku jerita. Iya palu luput ba tempuan dia laka-laka. Laban bai iya kelalu balat amai tekenyit. Melang seduai Sibah eka agi duduk ba dapur ngetat kediri ke baru udah tembu makai pagi nya tadi. Lalu angkat seduai iya beguai belawa ngesah runai ke tempuan kia. Laban ke tekenyit ninga nyawa anu runai nya ke manjung deh. Sereta seduai datai ba tempuan. Runai sigi nyudah telentang ngeluput nadai nemu utai. Chapak ke dipegai iya pen tebeleka ari jari iya. Melang, iya lalu beguai iya ngangkat ke runai lalu nanggung ke dapur kin. Ngulihka angin tauka ribut ke bisi tama ari pintu ujung bilik. Nyadi maya nya orang sepiak-sepiak enggau orang ke bisi duduk beruai pagi nya pan lalu begau mansang tama ke bilik sida iya ke iya. Pengudah ke ninga munyi panjung runai nya tadi. Bala peninga emm kita bisi ninga ku nyebut ular mersian betul. Kita ke tuai ke ninga cherita aku tu nemu kita ni bagi ular mersian. Tang rebak baru dijangka aku engka kita mayuh enda nemu bekeni gaya ular mersian. Kala kita ninga bala nembiak rebak baru, kitai Iban bisi nyebut siti bansa ular tu ular mersian. Enti kita ka nemu bekeni gamal ular mersian tu, peda kita ba telipun kita diatu aku mantaika gambar iya. Aa ti kita bisi meda ular nya diatu, nya meh ular mersian ko kitai Iban. Jarang nemu ular nya diatu. Au iya agi suba selalu sebelah pendai. Pemaka nurun ke mandi lemai selalu meda ular nya. Nya ular meresian ku aku tu tadi. Dia sida tak bela nunjuk ke utai ba tisi dinding tempuan nyin. Bela ngelara madah ke bisi ular meresian. Benung kilung ba tisi sengkalan. Meda nyeta ular meresian. Nadai siku sida iya berani mansang mulu muru ular nya. Bala sida ke indu-indu pan lalu ngidup ke runai ga. Sida ke lelaki bisi nya ngasuh munuh ular mersian nya tadi. Bisi enda ngasuh ga. Bisi ngasuh muru iya. Nyau dek kemuas muang sida bekelakar bedia tadi. Bisi deh siku apai tuai orang tu tadi. Iya tu benama Magak. Magak tu iya nemu iya enti ular tama ke bilik tau dambi ke burung tau pulai ke pemanah ti dintu. Dia deh Magak tu iya lalu madah ngagai Melang. Uji ambi ke rendai nguai tuak deh Melang enggau asi suak ke ular nya lalu besampi madah ke iya ti iya nya datai manah bisi utai danjung ke bilik kita kitu asuh ayan asuh tinggal ke iya ti iya datai jai asuh lari ti iya enda lari reti nya iya ukai datai manah tang datai ka ngemedis. Pia ku maga tu tadi ninga pia dia melang pan iya lalu berumban nya ngambi utai ku maga. Udah nya asi rendai tuak lalu disurung ke melang tu belubah lubah ngagai ular mesi uhh meresian lalu besampi iya. Besampi munyi ke dajar maga nya tadi meh tudah melang ka tetakut iya nyurung ke. Utai ke ti nama nya asi rendai enggau tuak nya kelalu semak. Laban iya nangi ngagai ke jari iya tepantuk ular nya. Peda enda lama udah nya ku cherita. Dia ular meresian nya tadi pan lalu kebut iya begadai gadai pala iya lalu ngangkat kediri. Dia sida iya meda pala ular mesian nya talung ngirup ai tuak nya mimit. Udah iya ngirup ai tuak nya, iya pan lalu makai asi seleka dipeda sida iya. Udah nya iya lalu makai rendai nya seleka. Udah nya tadi ular mesian pan lalu ngenung pala iya merening sida ke berati ke ba tempuan dia. Udah nya. Baru ular enti tadi pan lalu selit nengah selepak gelegar tempuan ai dia lalu ke baruh ke baruh ke baruh rumah kin nyentuk ke iya nadai dipeda sida iya agi. Nama lantang ngemati sida iya wai laban ular nya nang sigi ukai jai iya manah pengudah iya makai utai nya tadi iya perlu ngelari mulai kediri. Sereta ular meresian nya. Dah nadai dipeda lesap. Dia Runai pan lalu ngeleda iya ari luput iya. Runai ke ngeleda tadi pan nyengau sabak-sabak. Sibah enggau Melang lantang ga ati meda Runai tu udah ngeleda. Udah nya tadi Malang lalu mai sida iya duduk ba ruai. Ba ruai. Melang madahka diri ka ngintu ular nya ngambi nyadika burung manah burung tuah burung belimpah. Laban ular nya nadai ngemediska sida iya sebilik. Pia ku Melang. Au ninga munyi nya bala nadai ga bantah bela madah ke manah ti dambi ke burung kelebih-lebih agi maga entadi laban iya nang sigi nemu utai nya manah. Nyadi diatu bala peninga, aku mai kitai ngelengka kena lama bala sida ke duduk berandau ba ruai. Diatu, kitai ngenang kenyap tauka mimpi Runai ke lebuh maya iya ke luput lebuh iya tekenyit meda ular meresian nya ba tempuan tadi. Ukai enda Runai tu luput deh, maya iya luput nya. Dia iya tau bisi pemimpi iya. Runai dalam mimpi iya nya deh peda iya benung berenah ka makai ba dapur dia. Nyadi maya nya nadai iya meda apai iya enggau indai iya dalam kenyap iya nya tadi. Tak iya aja dipeda iya. Udah iya ke tembu berenah iya pan ka ngenuduk kediri gerunai tu tadi. Tang meh tak bedau terengkah deh burit iya tadi ba tikai alai iya ke duduk ba dapur dia. Dia deh tena mukai-mukai. Dinga tak nyapa orang ari kaki tangga ujung bilik sida iya. Oi nyadi rumah kita tu? Pia ku tanya orang nya. Sapa orang ari baruh nyin. Munyi sangap nyawa ke nyapa nya. Munyi nyawa lelaki didinga Runai. Ninga pia, Runai ke baru ka ngenuduk ka diri entadi pan enda nyadi ga. Iya pan lalu mansang nguji nyenguk ba mua pintu bilik dapur laban iya ka meda sapa orang ke ngangau ke iya nya tadi. Sereta iya datai ba pintu bilik dapur dia Runai tak meda. Tak bisi siku orang lelaki wai neh tak sigat penapat sai tinggi burak manah gamal mua iya. Isi nya besental tak lengkap genap bekena ngepan Iban. Orang lelaki nya pan pengudah iya meda Runai ngayan kediri dia lelaki nya pan lalu tuchum. Seduai perening mata, Runai pan lalu tuchum. Iya ko jerita Runai tu ti disema ke ba pemajik mayuh alah sida ke indu dara ke bukai ba rumah panjai dia rambau maya nya kelia. Laban pemajik Runai nya meh iya suah disema ke nyadi ke ayam buah mulut. Sida ke bujang-bujang au indah ke sida ke apai-apai orang pun bisi bekenang ke iya nya chukup bajik. Suah disebut mua runai lelisa baka perenama bulan rumpang. Kuyu runai jejepu baka telu manuk kepayang. Mua runai manah ara baka leka pelaga gitang. Idung runai manchung baka simbang putung puang. Buk runai panjai merundai bauh ngelegetang. Mulut tusu runai manah udu baka menalu bungkung tapang. Tunjuk jari runai lunchik baka sumbuk lia jerenang. Burit runai manah amai kuit nyungkang gerenjang. Kaki runai manah lelanji baka kaki buntak balang. Kulit runai burak ngupak umbang. Jaku runai. Lembut baka daun bunut di diang. Leliau dagu rapau baka ke tau kena betenggau ke sadau ngelaban petang. Pejalai runai manah ditimpai baka rayah ai anyut ulak mansang. Tubuh runai manah tuku baka ke diraut nyawa runai ngaba bau rengut. Nya kita ninga iya bala peninga tan naka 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 pemajik pema nya disema ke baka nya tadi. Seduai ada enda lama tegenung meda pangan diri. Runai tu meda laki nya sigat penapat. Nadai sida iya serumah ngenyigat lelaki nya. Laki nya pen pia mega. Tak tegepang ati iya meda pemajik Runai. Mai pemanah Runai tu tadi iya enda sumbung. Iya meda laki iya lalu tuchum iya tadi nadai ngemansut ke mua kena manah mua ke jai. Au bisi kami ke bempu rumah tu ditu. Niki meh kita wai temuai ke datai sangkai niki ke rumah kitu keh. Kita sigi dilalu ke kami niki. Kita ke mansa ngetu enda lama. Pia ku Runai ngelaluka laki temuai tadi. Orang laki lalu niki. Seninjik bendar ga nuan tu datai maya tu wai temuai. Aram meh sama makai nya asi lauk udah denah ke dibantai ke magang. Ku Runai. Iya penelu nyintak chapak baru lalu nyungkit ke temuai asi lalu surung ngagai uhh surung ke runai ngagai temuai. Makai ambai lemandai nadai lauk ngipung lemayung beketup tunjuk pia ko runai ga. Temuai mina ngauk ka aja nadai mayuh leman nadai mayuh bantah bukai tak makai meh seduai iya dia. Enda berasai perut pan nyau kenyang ga. Pengudah runai ke muar utai ke dikena makai. Engkah ngagai tempuan kin. Dia runai lalu nyua ke beku pinang nginsap lalu nyalin ai tuak ke temuai. Iya lalu duduk nunga temuai. Dinga enda lama udah nya. Dia temuai pan lalu bejaku iya. Pengudah iya nyirut kinsap iya tadi. Manah amai ga basa nuan Runai. Taja pen nuan enda ngelala aku. Tang aku dilalu ke niki lalu dintu diberi nuan makai. Ambi ke bisi dikena aku malas pemanah nuan udah nyambut penatai aku. Dia aku. Deka malas budi nuan. Udah tu, ti kita bumai enda ngira nya besai tauka mit, kita deka bulih padi penapat. Ti apai nuan melang nurun ngasu beburu tauka berikan dia iya sigi enda kala pulai mai jari puang, sigi tetap bulih utai. Antu tauka jelu tauka utai ke bisa ti ba sebelah tanah dia. Nadai berani ngachau kita sebilik. Laban berengkah ari diatu kita sebilik dijaga dikemataka aku. Tu bilik tuai diibun nuan Runai sigi bilik alai tuah belimpah tama sangkai pengudah tu ila. Kira bisi takah seminggu pengudah tu ila Runai, dia deh bisi orang lelaki datai nanya nuan ke bini Runai. Nuan enda tau nulak. Enda tau enda nerima saut lelaki nya. Baik iya jai gamal tauka iya manah gamal. Laban nadai orang lelaki ke bukai kelimpah ari iya nya ti tau ti patut nyadi ke laki nuan. Ti nuan enggai tauka nulak lelaki nya dia nuan deka aku sumpah gila lalu ngujungka nuan sakit lalu nuan. Dajih aku parai. Pia ko laki temuai nya bejaku madah ngagi Runai wai. Tekenyit tegepang ati Runai ninga utai ko iya nya tadi. Runai pan lalu ka nanya lelaki temuai nya baru. Sekali Runai tang ngasai ke kening tak chelap kening iya. Dia Runai pan lalu luput dalam kenyap nya iya lalu telentang sepiak kiba. Tang ba dunya nyata Runai pan lalu ngeleda tedani ari iya ke luput amai-amai lebuh ke bebasu betempuan ai dia tadi. Nemu nya kening iya dibap indai iya ngena kain basah. Ngeleda tedani meh Runai tu tadi deh iya pan lalu nyabak ngenyadi nyadi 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 nya. Baka ke bisi orang nganu Merunai tadi nyu siku-siku nyu merap indai iya maya ke nyabak nya tadi. Tang ba dalam ati iya balat amai tusah ati laban iya tak rindu ke laki temuai nya tadi. Asai ke enggai iya beserara enggau lelaki temuai nya tadi. Asai ke agi ka berandau betunga mua enggau iya. Bayam pemanah mua iya. Nyu ukai nyabak pedis tauka sakit Runai tang metadi nyu nyabak merampau dindai diapai empa pemisa ti kena anak temuai nya. Laban enti kita agi ingat aku bisi nyebut pun keterubah cherita kitai tadi. Kebuah Runai tu enggai nerima tanya orang lelaki nyadi ke bini. Ukai ne iya bisi madah. Iya bisi pangan. Ukai becerita ti pun tadi deh. Tang pangan inya temu dalam mimpi iya. Pangan iya bejanji deka datai ngelawa iya kiya. Nya ti keda enti Runai tadi. Runai tu laban ke nya meh kitai nemu utai ba dalam mimpi ukai nya nemu utai ukai nya sedar. Lelaki ke diberi iya makai ke datai dalam mimpi. Nya pangan Runai ke danti iya ngelama tu Batang Penanyung leda da Runai tu ari luput tadi nya baru iya nemu baru iya sedar ke lelaki nya kesuah dambi iya mimpi bedanji enggau iya deka nyadi lelaki iya. Nya meh iya tu nyabak iya merampau iya nyu sinu iya nyu mawa. Au kenya ke utai nya tadi bala peninga. Kala kita indu nyabak ke laki, kala kita nyabak ke pangan, nyabak ke tembawai kita, au nyabak lelengau ke tauka nyabak belaya. Kada enda baka runai nya kita nyabak ke tembawai kita. Ii da pai upah ka nyabak ke tembawai. Nya meh iya nya ulih nyadi tembawai reti nya tadi iya ukai ungkup kitai. Enti iya ungkup kitai enda nyadi tembawai ne pia iya. Haa. Ari siti, pengawa sida Melang enggau Sibah ke ngintu pengawa miring ngambi ular meresian nya ke burung pan lalu dipenyadika. Nyadi orang megai pengawa megai piring iya nya mega laban iya ke nemu ngatur utai nya. Sehari nya, mua Runai tak berupai amai enda tampak baka selama. Iya seruran ingat ke mua anak temuai nya belama lama lama lama. Tak nadai lesap ayas anak temuai nya ari mata Runai. Tak semua orang ke dipeda iya asai ke bebali nyadi anak temuai nya dalam kenyap iya kemari dipeda Runai tu tadi. Iya makai semina mimit tak suah agi ga iya nyeduduk. Nyandih kediri ba mua pintu dapur merening utai ke ujung bilik kin iya ngarapka bisi lelaki nya datai. Indai enggau apai iya ga bisi ga nanya Runai nanya au engka enda nyamai isi tauka sakit ngasuh iya baka nya tang Runai nyaut diri empu nadai utai ngawa iya nadai pedis ku iya gerai baka selama ku iya ga. Dia meh maya lemai. Runai alu bekeberai ai mata iya bai kelalu rindu ke lelaki nya tadi ka betemu enggau iya. Malam tubuh iya gali ba sadau tang mata iya peli-peli merampau ingat ke lelaki temuai. Kekadang ti iya mejam ke mata iya tak asai ke ayan belama ga mua anak temuai nya tadi. Dia Runai pan lalu nyabak ga iya. Bai kelalu rindu asai ka betemu ka merap tubuh anak temuai. Enda berasai iya ke nyabak iya pan lalu tetinduk ga nya tadi. Ari siti bekenya ga Runai tu tadi ku jerita. Ditanya Melang seduai Sibah nadai ga sakit. Tang iya dipeda tak mawa tak merampau. Nadai duduk nunga orang di ruai baka ngelama tu iya tak suah agi dipeda. Apai seduai indai iya duduk nunga pintu dapur. Dia mia kediri diri dia lalu merening ke ujung eh ke ba bas kin baka ke bisi utai danti utai digiga. Dipandak ke kitai jerita bala peninga. Seminggu takah pengudah nya. Dia ari ke disemaya munyi ku ka dalam mimpi Runai nya tadi pan datai ga. Maya nya pagi kira ke baru niki mata panas. Melang enggau Sibah nadai mindah laban enggai ninggal ke Runai. Runai din mia dapur din. Orang di ruai tang ngenyit begau. Talu ngelawa kaki lima sida Runai sida Melang kia. Melang ke benung ngeraut buluh laban ke benung ngaga bubu dia deh pia mega Sibah nembu kanyam chapan iya nyuka tembu da nganti mingkai. Sama bela tekenyit seduai iya tang ninga orang nyapa ari kaki tangga tengah laman nyin. Baru ka angkat Melang tu tadi meda sapa orang ke nyapa. Sekali Melang meda kaki lima dia tenyau penuh bededat laban sida ke indu dara nya. Bah iya lapa kita tunyu mayuh ditu bah. Nama utai ke megau kita nya? Ku Melang agi degi-degi. Bala sida ke indu dara nadai ibuh ke jaku Melang nya tadi. Sida iya majak tuchum sambil begetil ke pangan diri sambil merening ke baruh kin. Ngelara madah ke anak temuai sigat penapak. Dia Melang tu alu meda amai bisi siku anak temuai lelaki benung bediri ba kaki tangga sida tengah laman dia. Lelaki nya ke nyapa tadi nanya ke penyadi rumah. Tubuh laki nya besai isi enggau besental. Iya ga burak chukup penyigat penapat. Ni enda sida ke dara-dara nya nyau beketup sima meda temuai nya kaki lima dia tadi. Apu au nyadi gat nyadi niki meh niki meh kitu anan dia sigi dilalu kita nya datai kitu gat kitu. Pia ku Melang bejaku. Au ninga pia. Temuai pan lalu masu kaki iya laban ke bisi tajau. Tajau nya endang sigi dengkah kai ti sida iya melang sibah tauka runai tauka orang bukai meh. Pulai ari tanah sigi masu kaki dia dulu. Tembu ke masu kaki enti tadi dia pan iya pan lalu niki. Iya kediri aja nadai mai orang bukai. Runai tu din mih duduk ba pintu dapur din. Ninga maya orang begau tang maya anak ti kiruh. Melang pan lalu beguai-guai berumban-rumban nganchau tikai ke manah agi ke bebuah ba ruai iya dia. Ambi ke bisi alai kena temuai duduk. Chapan sibah enggau uhh bubu melang pan lalu di iyar ke tisi sereta temuai udah duduk ba ruai. Nama agi deh. Sida ke indu-indu dara lalu ngenuduk kediri sebelah ruai dia. Semina jauh mimit ari temuai. Sida iya rindu nadai bayam pemanah mua temuai sigat penapat. Sibah tu iya lalu beguai tama ke bilik. Iya lalu berapi. Sibah sigi nati ngasuh runai laban runai nya nadai daya agi ke idup di dunya. Asuh lagi baka nya meh runai nya. Au nyu ati tegenung aja. Indah ke bebasu pinggai pen nemu tebeleka ari jari iya. Nama deh berapi meh sibah pengudah nganjung baku pinang ke ruai. Tembu berapi sibah pan lalu ngangau temuai makai. Ngasuh melang mai temuai tama ke bilik mai iya makai. Datai melang seduai temuai ba dapur. Dia temuai ta meda bisi siku indu ta benung duduk nunga pintu ujung bilik sambil melakangka sida iya. Lalu indu nya merening keluar kin mening babas kin jauh utai perening iya. Pala iya pala runai nya sandih ke ba pintu dapur dia. Eh sigi baka nya igat udah seminggu iya ke baka nya. Enda nemu nama kebuah ditanya bisi sakit ke enda, tabin ke enda, bansa utai ke enda. Nadai ga ko iya. Bah, makai mejang anang ibuh ke iya. Pia ku Melang. Temuai nadai ga mayuh utai tanya. Tak peda aja. Sibah lalu mai runai makai tang lalu enda disaut runai ga. Meda pia sida tiga lalu makai ga enda ibuh ke runai. Tembu ke makai dia melang pan lalu mai runai tu pansut ke ruai. Tang temuai madah nibuh. Nibuh tua pansut ke ruai aya nyamai agi berandau dapur ditu. Pia ku temuai. Ninga pia melang enggau. Sibah nurut aja nama utai ko temuai. Nyadi runai sekumbang sida ke makai nya tadi iya endang nadai sekali kali iya malik ke belakang. Iya nemu dia bisi temuai duduk makai ba dapur. Tang iya lalu nadai udah malik enda ibuh sekali iya ke temuai nya. Ninga meh iya. Nyau udah terenah duduk melang seduai temuai nginsap ga. Deh nya. Sibah pan lalu nuang ai tuak ke seduai iya. Sibah pan lalu ngenuduk kediri ngimbai seduai ne tadi sambil ngupak buah pinang. Udah nya, nya baru Melang tu nanya ke pejalai temuai sehari nya. Ninga pia, dia temuai pan lalu nyaut utai ku tanya Melang. Emm kebuah aku kena mai seduai ibu duduk beruai laban aku tu bisi utai ka ditanya. Utai tu engka berat ba seduai di ibu aya. Pia ku anak temuai nya tadi. Ninga anak temuai tak bisi madah ke utai ke munyi nya. Tak bisi tanya ke berat. Dia melang kalu nginsap tadi pia palu nginsur penuduk diri. Udah nya anak temuai nya nampung jaku iya baru. Au. Ketu ketu aya, ketu ketu ibu. Aku tu. Nyamai alu beterus terang ditetak ambi ke jalai muntang nibuh jauh ngelimpang. Nyadi aku ke datai kitu sigi tubuh murus sebatang mai ati bujang iya nya ka nanya anak seduai ke indu nya ke bini. Nya tuju ke batang ke bendar aku tu ngerembus kediri datai nemuai kita kitu aya ibu. Pia ku anak temuai nya. Aaa ninga nya tadi tat kenyit meh melang seduai sibah. Seduai palu pening pangan diri. Apu igat baka ni ka ngasuh endu nya jadi enggau nuan. Nya leh nuan meda gaya iya baka nya nyu nadai ngelala kitai nyu runggu pendiau nyu enggai makai nyu enda tinduk menya enti malam nyu nyabak. Enda aku tu nemu nyabung endu runai jadi enggau nuan igat laban ke iya ke agi bedau gerai laban ke iya enti agi sakit. Pia ko Melang nyaut utai ko anak temuai. Eii dindu danak si Derunai. Nya orang laki ke badas datai nanya nuan ke bini. Nya ga maya nuan ke baka tu deh indu. Pia ko sebana sibah ngemerening Runai. Enda nya ngawa daya ibu. Nya meh kebuah aku tu mutus ati ka ngambi iya ke bini. Laban aku nemu iya baka nya. Aku sanggup nerima iya baik ke sakit gila tau ke enda gerai tau gerai. Emm uji meri aku ai irup dulu ibu. Pia ku anak temuai. Melang enda memunyi ninga saut anak temuai. Sibah lalu angkat nyalin ke ai amat lalu beri iya ngagi temuai surung ke sibah. Ai nya tadi kumbai sibah ka dirup iya. Tang ai nya tadi telu dibacha bacha bacha temuai nya puchau. Lalu sepu iya ai nya. Nyah tu ibu beri ka anak nuan asu irup iya ambis. Udah iya ngirup ai tu legi legi deka meda lalu gerai iya legi. Pia ku anak temuai nyurung ka ai nya ngagi sibah. Sibah nitih aja nama utai ku anak temuai. Runai pia mega nadai nulak ngirup ai ke diberi indai iya irup runai. Sereta meh ai nya tudah abis diirup runai. Dia runai pan lalu manjung enggau gaga-gaga enggau ketawa-ketawa. Iya tang ngasai kediri empu baru dani tinduk. Tang lempung asai tubuh teregas nadai rumbau nadai merampau nadai mawa agi. Nadai dasai ke agi utai ke ngemedis ke iya ngelama tu tak gerai asai runai nya. Iya lapar pungka ka makai. Sereta runai tu nguing lalu malik ke belakang. Dia da runai tu pan lalu meda iya. Tepeda ka anak temuai nya. Iya ke hari tadi duduk ba dapur dia. Dia Runai. Tak alu asai ka runtuh jantung enggau atau iya. Iya ke bediri tadi pan lalu tejelepi bai balat amai tekenyit. Mata Runai melut mering anak temuai nya. Mulut iya rangap-rangap tak asai ke enda pechaya Runai tadi. Sapa ke dipeda ba mua mata iya tekala nya. Nyadi Melang seduai Sibah alit amai ati meda ulah Runai ke baka nya. Sibah lalu nempap lengan Runai. Malu ke ulah Runai ke baka nya ba mua anak temuai deh tang Runai tu nadai ibuh. Nemu kita bala peninga. Nama kebuah Runai tu balat amai baka nya. Laban orang laki ke dipeda Runai ba mua mata iya dia maya nya tekala nya, iya nya tak orang lelaki ke datai ba dalam kenyap Runai lebuh maya iya ke luput pagi hari maya ke bebasu ba tempuan kalu luput pengudah iya ke meda ular meresian. Lelaki nya mega. Ke ngelama tu dami iya mimpi ngan betaun taun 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 tu nyadi ke pangan iya madah ke diri empu ka datai enti maya enggau jam enggau hari udah chukup. Laki nya meh nya tadi iya ingat bendar ke mua lelaki nya ke datai ba kenyap runai denah ke runai makai dalam mimpi iya. Lelaki nya tuchum merening runai. Nya meh utai ke danti anti runai ngelama tu pagi enggau malam datai ngundang iya ke iya. Nya meh ke ngasuh runai tu merampau mawa ngelama tu. Tang diatu orang ke danti runai nya tak udah ba mua mata iya dia. Runai pan lalu angka tenda chamang-chamang nadai bebebah lalu merap. Lelaki temuai nya tadi, ko jerita. Iya ke merap lelaki temuai nya tadi tenggau sabak, sabak, sabak. Nya meh laki nya tadi. Laban ke nadai ngadang diri benung duduk teterkam merunai diberap runai nyu telentang ke belakang nyu beberap laki nyari baruh runai nyari atas sambil merap enggau sabak sabak. Baik kelalu rindu kelalu gaga ke lelaki chukup meh pengaga ati runai diatu wai. Melang seduai sibah tenyau bela angkat ensugau seduai iya nangkap runai nya ke tau enda ngasuh iya ngaga anak temuai baka nya. Seduai iya malu penapat meda runai nya baka nya tang seduai enda nemu lelaki nya meh ke danti runai ngelama. Tu. Lelaki nya meh ke bisi ba dalam mimpi Runai ngelama tu. Melang enggau Sibah nyu minta ampun ngagai anak temuai ke baru udah ngenudukka diri nya tadi. Runai pan lalu tarit Sibah duduk ngimbai Sibah. Jari iya pegai Sibah ngagai ke Runai nya ngaga ulah baru baka tadi. Eh ukai nya sebaka. Minta ampun anak temuai wat. Endu tadi eh. Engka nya bedau gerai meh nya kini. Pia ku Melang merening mua Runai nganu Runai. Runai tu tuchum mua iya. Indai, aku ka jadi enggau lelaki nya. Aku ka jadi enggau anak temuai nya indai. Aku mesti jadi enggau iya indai apai. Pia ku Runai bejaku sambil mua iya gaga amai dipeda ketawa nyau tampak mua Runai nya. Anak temuai tuchum. Melang enggau Sibah pengudah ke ninga Runai ke bejaku munyi nya. Seduai sama bela enda tepansutka jaku agi. Meda anak seduai Runai talu ka nerima anak temuai nya nyadi ke laki iya. Mai Melang enggau Sibah tu alit amai ati. Laban enti ngelama tu semua lelaki ke datai kia sigi tulak Runai memagang. Tu meh keterubah seduai ninga Runai tu tak nerima orang nyadi lelaki. Ninga Runai teka nerima anak temuai nya ke lelaki. Melang seduai Sibah nadai bantah laban seduai sigi lama ka ngasuh Runai nya belaki. Ti dibantah lagi kada enggai ke nyungan nerima lelaki agi pia ku ati duai iya. Nama deh. Ngai enda enggai setuju meh Melang enggau Sibah nya tadi. Sida pan nyau mayuh randau ba dapur dia. Anak temuai madah kediri datai ari menua jauh chukup jauh pejalai sebulan baru datai pia ku anak temuai. Ninga nya jauh sebulan baru datai sama ngapu Melang seduai Sibah tu tadi. Ninga anak temuai madah ke pejalai sebulan. Menua ni alai nya jang jauh amai nya pia ku Sibah. Nyadi menua kami din ibu aya nya ke dikumbai kami menua ai Raja Wong ke Beranggung ringkat enam kaki tambun segi batu begam. Pala padang sawa ngeraran enti pagi iya memunyi enggar demaram, siang iya begelinggang balat beriam ke benyawa guntam-guntam. Bejuluk petah tempangan putus luan laban ke tengkulan tali rintai ke benyawa ranggai-ranggai ari pagi nyentuk ke lemai nalah jelawa mensia sebulan pejalai datai alu parai. Pia ku anak temuai nya bejaku tadi. Ninga utai munyi nya telalu nyerenggat bulu pegu melang seduai sibah. Seduai enggai nanya agi menua anak temuai nya laban nama laban pengujung nya tadi tak nyelai bunyi didinga seduai. Sebulan pejalai datai alu parai nyi. Pia ku nya tadi. Udah nya baru anak temuai tu madahka penama diri empu ngagai Melang, Sibah enggau Runai. Nyadi aya ibu Runai ambi kita nemu. Aku madah ke penama diri nyadi nama aku tu ke dikangau kami semenua tu Gayeng. Gayeng orang bujang kering nyelengkaing batu timah betatah bangkang bujang regas baka upas ke sulai tandang sabang api tan bejembi tengah padang. Pia ku anak temuai nya madah ke penama diri iya Gayeng. Aaa diatu nyu nemu meh sibah melang enggau runai. Nama menantu sida nya ke benama Gayeng. Au dipandak ditetak kitai bejerita bala peninga nadai nganti lama melang seduai sibah. Seminggu takah pengudah nya Runai seduai Gaying lalu dipenyadika dipadu melaki bini. Ba ruai dia deh maga tu bejaku iya nelai melang. Untung amai deh melang melang. Baru seminggu udah ngintu, udah miring burung ular meresian ngambi nyadi ketuah. Peda alu bulih alu datai ga menantu kita ke bilik. Ku maga nelai melang. Seduai iya duduk. Duduk berimbai beruai dia. Orang berami media. Ba iya unggal ngajih ke petara sida orang Panggau ninga meda meh nasib kami sebilik udah tu. Awak ke sampi bisa sampi ngasi pengudah tu ila. Pia ku Melang nyaut maga. Siti utai ke nyelai nyadi malam nya. Ba senentang ai tuak. Ai tuak ke ba dalam tajau kena nemu amai ambis ku jerita. Kau agi bisi, kau agi bisi. Au peda pansut. Gagaing tu ngesan tajau entua iya kah iya beruai dia. Nah nemu ambis ambis ko jerita tawas diri ari tegaring bala sida ke laki mabuk ai tuak nya ba dalam tajau nya tak meruan penuh. Melang laban iya kena ngirup ko iya, iya malam nya ngirup mimit tang enda mabuk ko iya. Iya meratika utai ke nyadi ba tajau nya amai. Kauk meh nya ukai enda kauk ai tuak nya tang iya kena nemu ambis. Enda ga aku rugi laun belaki wai ambai baka ke nemu aja aku tu nganti nuan datai. Ku Runai nelai laki iya Gaing malam nya. Emm sigi udah datur Petara nya wai ambai. Nya meh kebuah jauh pan menua aku tetap meh aku ulih datai rembus kitu. Biar tua dulu betemu ba mimpi. Dudi betemu mua. Pia ku Gaing duai ke bejaku nya tadi. Enggau berami dia meh nya sambil besadung kai tuak. Sebulan takah pengudah nya dia sida serumah ke laki-laki bebai nurun ke tanah. Ka ngasu. Laban maya nya benung iya maya buah mansau. Sigi temu mayuh jelu. Bebai ngiga kijang ngiga payau ngiga babi meh ku bala. Nyadi Gaying tu enggau iya laban iya dibai Jalang. Jalang tu ku jerita agi bujang. Sida ke ka enggau ngasu tadi tubuh 20. Betuai ke Igang. Meda pia enggau meh Gaying tu tadi. Nyadi ku sida Igang, nyadi ku Igang laban ke Igang ke ngiring sida iya, kitai ngambi seminggu dalam kampung din. Enti kitai tumu agi bulih utai ke mayuh, tumu kitai pulai. Pia ku Gaying. Bala nadai bantah setuju magang. Sida pan lalu beradu. Udah beradu sida palun nurun lalu bela mai uduk magang-magang. Pengudah ke ngemata sida ke nurun ari kaki lima dia, dia Runai pan lalu tama ga ke bilik mulai kediri ke dapur laban ke ka berapi kena merarau tengah hari legi. Benung Runai tu ka ngulih ke beras ba dalam tajau. Dia iya tat kenyit iya. Tekenyit amai-amai ati Runai. Iya ngebak ke timpa kena nutup tajau nya tadi, nutup mua tajau. Dia iya tah meda beras tak penuh sama takar enggau mua tajau nya. Tang tadi lebuh maya iya ngauk ke beras nya nyedia ke bekal ke dibai laki iya gaing mindah ke tanah. Dia deh beras nya nyu ngelui ari setengah tajau nya. Nyu setengah beras nyu udah. Tang meh diatu tajau nya nyu penuh baru laban beras nyu meruap sama enggau mua tajau nya. Nama udah ditambah ke nuan beras tu tadi indai? Pia ku Runai nanya indai agi benung kiruh ngusuk daun pasa bechapan nunga mua pintu ujung bilik. Nadai aku udah nambah ke beras nya endu, nadai nepu beras nya kiya ke tajau. Lapa deh? Pia ku Sibah. Jari agi ke kachau gawa tang mulut iya nyaut nadai malik nadai malik ngagai Runai ke bediri ba ti uhh ke bediri ba tajau tisi din. Majak iya ngusuk empasa nya tadi. Meda tajau beras kitai tu nyau meruap penuh baru ku aku. Nya meh aku tu nanya laban tadi lebuh maya aku ngauk ke beras tu ke bekal gayeng ke mindah ke tanah. Tak baru ngilah setengah beras kitai ba tajau tu. Tak bedau lama aku ninggal ke tajau beras tu peda nyudah penuh baru ga. Dini ati ku enda alit enti nya ukai nuan indai. Engka apai kini nambah ke beras tu baru. Pia ko Runai bejaku sambil ngauk beras ngambi tiga tachu. Au iya ga kelia deh bala peninga engka pelaba ka aku aku tu. Enti bisi engka jarang kitai kelia ampit kita bala peninga beras engkah ba dalam tajau. Tachu kitai tu suba tenya tachu inya tauka tachu kelapa kerubung kelapa nya tetak bagi dua nya nyadi tachu kitai suba. Aku ampit suba diatu nadai ngena utai baka nya agi au. Dinga tanda lama udah nya. Nyaut Melang. Melang tu benung nisik ikan ke ulih bubu iya pagi tadi. Tumu iya nurun. Sema ku jaku. Tak bedau pansut mata panas iya sigi udah nurun. Kemaya meh seduai indai nuan kala meda aku tu ngebak ke tangkup timpa tajau nya endu. Ni kari aku tu nambah ke beras ke dalam tajau nya kiya. Ti iya udah penuh. Nya pungka manah endu nya tanda iya kitai enda suntuk beras. Pia ku Melang. Nyadi Melang tu iya enggai Runai enggau Sibah tu bekerakal ke utai nya panjai agi. Laban Melang tu nemu pengudah bilik sida iya nerima orang ke benama Gaing tu ke menantu. Dia utai nyelai mayuh amai nyadi ku cherita. Dua hari empai lama, lebuh Melang seduai Gaing ba langkau umai. Tu kitai nyau ngenang dua hari empai lama tu ke udah nyadi. Baru tembu nanggar ke asi Runai. Tanggar iya asi, apai, peda asi lagi apai, pemau udah mansau rarak api. Aku ka kia enda lama ngiga lauk. Ku Runai. Runai perlu nurun ari langkau lalu ngiga utai lauk. Laban iya ka ngambi nama kantuk rampu ngambi buah selau ngambi sayu anak jagung meh nya tadi. Datai Runai tu di langkau dia iya ta meda ba tungku ta udah bisi ruas. Ruas nya meruan agi bisi penejal daun jabang bisi lauk tadi lauk ikan ke ulih bubu uhh melang. Tang ikan nya agi dia laban ka kena ngulai kantuk ti nama nya kantuk rampu kantuk entimun. Ikan nya bisi dia. Apu lauk nama dilulun nuan apai? Pia ko Runai. Laban maya nya Gaying tu mandi. Tinggal Melang aja ba langkau dia. Tekenyit deh Melang tu tadi tanya Runai. Nanya ke nama lauk dilulun ba tungku dia. Tau udah mansau. Tau techelum gamal ruas nya udah mansau meh nya. Melang pan iya lalu malik ke tungku. Peda iya amai bisi ruas lulun. Gaya ruas nya tak baka ke udah mansau lalu ai uhh mua ruas nya tadi bisi pansut. Ari mua ruas tadi bisi pansut ai tauka kuah lauk ke melidih. Melang tu alit bendar ati iya. Iya tadi semina dasuh runai tu ngemataka asi tang lalu nadai udah asai iya ngelulun lauk. Pulai iya ngabas bubu iya amai bisi ngambi ruas. Amai tang ruas nya enda nyadi dikena iya ngelulun ikan ke ulih bubu iya laban runai tu madah anang ngelulun iya apai kena ngulih kantuk rampu lagi. Ku runai dia meh ruas nya au dah dibasu semua. Eh lauk meh nya endo pia ku Melang. Nyaut sambil ati iya alit amai. Peda enda lama udah nya datai ga Gaing Melang bedau madah ka Gaing bekaul enggau ruas nanya iya alai kata Gaing manduk ne tadi ngelulun tai dia. Tang ketemu iya tak nadai ga orang dia kelimpah ari iya. Datai deh maya sida iya ke makai. Dia deh Runai alu ngulih ke lauk ari dalam. Ruas lulun tadi nuang ke ba chapak dia. Dia melang ta meda utai ke dilulun dipanduk ba dalam ruas nya ta pama. Pama nya tadi begulai enggau ikan au nadai utai enda ngemayuh-mayuh nya ku jerita nyu enda chukup chapak nya alai nuang ke lauk. Neh kumbai aku mimit utai dalam ruas tu tadi. Ku Runai bejaku sambil nejal ruas nya lalu uhh ngengkah ke ruas nya ba tungku baru. Iya ga pama nya besai. Ikan ikan banta ikan seluai bisi magang magang dia. Ikan baung bisi, ikan tuman pan bisi. Lama Melang tu ngenung. Iya lalu malik ngagai menantu iya Gaing. Gaing nadai ibuh ke Melang peda Gaing nyuap penyuap. Iya tadi lalu ngambi ikan tuman nya. Nemu meh iya melang nya meratika iya tang gayeng ngaga diri empu enda ibuh. Endai lapa dia apai endu. Pia ku Sibah meda laki iya lalu enda nyuap asi. Eh ngelak kita dulu paman alah kita ga baru aku nemu kia, ku Melang ga bejaku. Sengaja nyebut munyi nya laban enggai ke berupai ati iya alit meda lauk ke beruas nya. Udah nya. Melang pan lalu nyingkau ga lauk pama nya tadi sepi iya tak ngam amai iya. Asai iya tak laju asai runtu ngena asi tengah hari nya. Ba dia Melang tu udah bisi ngasai ke utai nyelai nyadi. Tang iya enda memunyi semina iya meda aja. Baka nya ga beras ke ba tajau nya tadi baka nya mega ai tuak ke lebuh malam seduai iya runai Melang ke dijadi dipenyadika melaki bini. Melang sigi ka nemu-nemu nya sigi ulah menantu iya. Tang mina iya bedau berani ka nanya Gaing. Nadai agi iya meda Gaing tu macam-macam. Nadai agi iya meda Gaing tu nyelai baka kitai ga ulah iya ka ngumbai iya antu mensia agi nya tadi, pia ku ati Melang. Dia dai Runai tu iya pan lalu ka berapi iya ka ngidupka api. Apu! Ku Runai. Ninga nya. Sibah enggau Melang lalu nanya, Nama nyendu? Ku duai iya. Kemaya dik ngerepik kayu apai? Nama para tetap penuh laban kayu bah. Aku ke berapi malam tadi nyuka abih da kayu ba para kitai, ku Runai. Melang pan lalu nemu iya. Iya sigi nemu nya ulah menantu iya Gaying. Sibah enda munyi. Eh. Engka igat kini ngutai ke nya pagi tadi sebedau ke nurun, ku Sibah. Au engka amai kini indai. Pia ku Runai. Melang tu nadai nemu tai nadai ngerepik kayu malam tadi seduai iya gaing tak duduk deruai malam tadi nunga orang deruai laun pulai ke bilik. Pagi dani tadi sigi tal nadai meda gaing ngerepik kayu. Tumbuh tak kayu bepara tak penuh. Nya ku utai ke nyelai nyadi ba bilik sida Melang tu tadi. Nyadi kitai ngelengka ke sida Melang tu enda lama. Aku mai kitai ngenang sida iya ke bejalai ke empu puang ke ngasu. Enti iya ulih runtu ku sekali sida Melang tu legi ambih iya. Legi meh kitai meda iya. Datai sida iya ba kaki bukit dia sida ke ngasu pan lalu ngetu. Ngulih ke ba kaki bukit nya semak semak ai bisi kerangan nyamai alai merarau nambah nyamai alai merarau tambah mega semak ai. Sebedau sida merarau dia Igang pan lalu bediri. Tembu kitai merarau tu legi nya baru kitai berengkah nyidi bekau jelu sereta lalu bebagi tubuh ngagai dua raban. Pia ku Igang. Igang tu iya anang ke tuai ngasu. Laban sigi te iya dipadu ke nyadi tuai ngasu ari suba suba ari iya bujang nyentuk ke nya bebini. Pama bisi pengawa ngasu iya sigi dipadu ke nya sida serumah ngiring sida iya. Tembu merarau dia sida iya pan dibagi gang. Sepuluh sepiak tu sepuluh ari seberai nyin pia ku Igang. Nyadi Jalang tu tadi iya begulai enggau Gaing. Nyadi sida sida Gaing tu mua sepiak tu. Sepuluh da agi sida Igang ngelayang ke seberai ari sepiak nyin. Nyadi ku Igang kita nibuh enti bisi meda jelu ngapa-ngapa baka pelanduk, munsang, landak, kera nibuh ngachau nya nibuh nyumpit nya. Awak kami ari sepiak tu ngiga utai nya. Kita tan nyidi ngiga. Jelu besai ti bisi babi, payau, kijang. Pia ku Igang. Pengudah nyebut nya tadi, sida pan lalu betulak belakang. Sida Igang lalu meresap kampung seberai nyin, sida Gayeng pan pia mega lalu meresap kampung seberai tu. Jelu amai mayuh ko jerita. Tang ukai jelu ka sida iya. Peda pansa meh sida Gayeng tu tadi, pelanduk pansa. Ngai nyadi laban Igang sigi dah mesan sida iya respect nyin ngiga utai ke mit nya ke lauk. Nama kira ke bisi sejam sida iya bejalai meresap kampung puang dia tadi. Dia deh raban ari sida Gaying tu tadi tak lalu ninga munyi uduk. Uduk sida iya ke dulu bejalai. Tanya lak. Balat amai lain bunyi salak iya. Sida iya parlu nemu munyi salak nya nang sigi nyalak jelu besai. Nama sida pan lalu belawa nitih ke munyi salak udok nya tadi. Munyi nya tak nuju niki ke siti bukit. Bala pan lalu nyau ga. Barang sapa ke tegar agi sigi dulu. Barang sapa ke nantu tegar sigi dudi. Nyadi Gaing tak iya dulu belawa ke sida iya telu-telu ninggal ke sida iya. Sida bukai ke dudi tak ngenung meda penegar Gaing ku jerita. Amat tak semiup-semiup iya belanda sebelah nya tadi. Sida pan pia mega belawa ngenegar kediri enggau pengabis tulang tang Gaing nalah degagai sida iya. Tegar ngaju agi Gaing tu ku jerita. Udah datai ba tinting Gaing, sida tubuh semilan nya tadi baru ngenatai kediri ba tengan bukit. Amat antu unggal kitai Gaing nya. Nadai lah digagai gagai iya nya. Pia ku Imban. Imban sengah-sengah. Datai sida Imban ba tinting bukit. Gaing pan udah melunggang ke sepiak bukit dia. Peda udah datai betengan iya. Belakang aja dipeda sida Imban. Nyau ga sida Imban tu, sida Jalang tu belawa nitih ga Gaing. Nyau teterap-terap Imban bebelat-belat sema ku jaku. Baik kelalu laju nelah tagang. Au. Datai sida ba baruh kaki bukit nya dia, kira bisi sepedikau meh. Dia sida pan lalu ngetu ba. siti ai sungai. Sekali sida iya meda ba sungai dia payau. Payau nya kalan meki ba tengah ai dia ngai nyadi ngelari kediri. Ka niki ke tebing seberai tu ukui sida uhh sida gaying udah ngembat ari sepetu. Ka iya niki ke seberai kin ukui sida igang udah ngembat ari nyin. Nama bunyi salak ukui ne tadi ingat ramai. Tang bala ukui enda ga berani ngelaban iya kiya peda sida gaying. Sereta Igang enggau bala iya datai ba seberai nyin. Dia Igang pan enta meda gaying. Tang iya aja bediri degi-degi ba mua seberai nyin. Ni bala bukai unggal gaying? Pia ku Igang nanya ari seberai nyin. Baru ka nyaut gaying tu tadi. Peda datai ga bala sida Imban sida Jalang enggau bala ke bukai ti nyau sengah-sengah. Imban nyau nuduk kediri betanah dia bai nyintak seput ka luput. Reti nya tadi sebedau sida Igang datai ari sepiak nyin orang ke keterubah datai sigi gaying. Nya iya. Payau nya besai penapak. Rejang dia bakih. Pia ku Duin bejaku ari seberai nya ngasuh jalang ke bediri ngimbai gaying nya tadi. Ndai, ti ari di nya semak agi alai ngerejang payau nya bakih Duin. Ari aku tu jauh amai. Nyemerai ke sepiak kin. Payau nya semak ke tebing kita kia. Pia ku Jalang nyaut Duin. Iya. Pama dik ulih tebunuh ke payau nya legi, baru aku ngasuh dik jadi enggau menyadi aku Bangi. Tang enti payau nya enda mati dibunuh di jalang, Bangi sigi enda ulih empu dik pelik-pelik meh mata dik meda iya. Pia ku Juin bejaku nundi jalang ari seberai nyin. Orang ke ba dia perlu ketawa ke ninga utai ku Duin tadi laban sida iya nemu jalang tu. Ka ke Bangi, Bangi tu menyadi biak Duin pangan orang ke bepangan. Nya, nya ipar tuai deh udah madah munyi nya Jalang. Ti pia, kira kena meh kami tu enggau deh berekat enggau payau nya Jalang. Kira ngelak ke deh aja kami tu. Ya, sigi asai pema kitai ka jadi enggau anak orang. Sigi diuji orang meh kitai. Dia orang ka meda pemerani enggau pengering kitai. Runding ke dia meh Jalang. Pia ku Igang bejaku ari seberai nyin lalu ngenuduk kediri lalu ngambi insap daun apung iya ari dalam temilah iya lalu nginsap iya. Orang pan lalu bela ngenuduk kediri magang-magang laban sida ka meda bekeni ke gaya Jalang tu legi munuh payau nya. Payau nya tu besai penepat. Lama Jalang tu merening payau nya lalu iya berunding bekeni ke chara iya ka ngenchak. Ke sangkuh iya ngagai rusuk payau nya lagi. Laban payau nya tak seruran ngagai jenuh tekasak kiba kasak kanan ka ngelari ke diri tang enda ulih laban uduk nyung ngelingi iya magang-magang. Meda pia dia gayeng ke duduk ngimbai jalang tadi pan lalu ngasuh jalang duduk dulu nginsap dulu. Seraya nuan ke berunding ke ni chara nuan ka munuh payau nya lagi. Anang berumban nginsap dulu. Ko Gaying. Ninga pia, duduk ga jalang tu ngimbai Gaying dia. Lalu ngiling nginsap iya. Seduai sama nginsap sambil berati ke payau ba ai din. Orang bukai ke nya. Baru ka nungkun nginsap jalang tu tadi, dia Gaying pan lalu bejaku. Nyah, engku tu nginsap di jalang. Ngudi nya kitu keh ku nginsap iya. Insap di insap aku tu udah nya asap iya kesuh ke di ngagi payau kin. Lalu besampi di ngasuh payau nya jinak enda engkuda enda ngelaban di lagi. Beli payau nya pama meda di mansang. Enda peda iya di lebuh maya di ke nurun pendai kiya lagi. Iya lalu meki lagi nang kebut iya. Pia ku Gaying bejaku nelai Jalang sambil nyua ke insap iya ngagi Jalang. Jalang nadai bantah bukai. Iya nurut aja nama utai ku Gaying. Nyentuk ke insap nya abis meh Jalang tu ngesuh ke asap insap iya ngagai payau nya kin. Dah nya iya perlu uhh besampi nitih ke utai ke diajar Gaying. Udah nya baru Gaying tu bejaku baru. Tu Jalang. Sangkuh aku tu kena deh lagi. Ti sangkuh nuan nya enda tebunuh ke iya. Tuai payau nya peda deh tanduk iya. Semina sangkuh aku tu aja ulih sekali deh ngerejang lalu mati payau nya lagi. Pia ko Gaying. Gaying pan lalu nyua sangkuh ngagai Jalang. Sereta Jalang udah megai enteran sangkuh Gaying. Dia Jalang pan lalu angkat lalu ketit ari endur duduk peda temepak iya ba tengah ai dia tadi. Nya meh bala sida ke meda Jalang tu kechit lalu terengkah ba ai dia. Tanyau bela bediri magang-magang magang lalu enggau panjung-panjung betempik ke jari gaga ke Jalang tu ka munuh payau nya legi. Laban sigi nya utai ke danti sida ari tadi deh. Bunuh Jalang bunuh payau nya Jalang. Pia ku bala bakih iya nundi iya beterauh ari tebing ai nyin. Tangkap pala iya Jalang nya rendam ke dalam ai Jalang jera iya. Pia ku Duin, Duin tu ngasut Jalang nya tadi. Au nadai ngemedis ni merekuh ke payau nya Jalang. Indah ke pedis agi merekuh ke orang indu. Eeh. Ku Imban nyaut ari tebing sambil ngentak kaki iya ketawa. Laban Gidan ka meda jalang nya berekat enggau payau nya. Bala bukai palu ngansak-ngansak nundi jalang nya tadi. Nyadi ko ati sida iya ka meda jalang. Jalang tu legi sigi dibinsai ke payau nya ba ai dia. Pia ko ati sida iya. Tang penyelai iya makin jalang tu bejalai nyemerai ke sepiak semak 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 enggau payau nya. Makin ga payau nya tenang kebut. Dia mih payau nya bediri degi-degi dia dalam ai pala iya aja ka eh tubuh iya aja ka ayan laban iya ke nyu niki ke tebing seberai kin. Tak baka ke beli nadai engkasak nadai engkuda ka ngelari kediri. Ta ta jenuh degi-degi payau nya ba dia. Baka ke nganti jalang tu datai munuh iya aja. Bala ke ba tebing seberai tu enggau seberai nyin. Nama deh ngira ko jerita wai. Tenyau baka ke meda manuk ke benung bebintis tengah laman. Chepuh sida iya bunuh jalang bunuh ko sida iya pumpung pala jalang ko sida iya nundi jalang. Anang alah laban puji anak lelaki jalang jalang ko sida iya. Betelekik meda ketawa ke jalang nya tadi. Rindu ati meda jalang nya ka munuh payau nya. Tang mansang jalang tu ngagai payau nya kia. Datai ba tisi payau nya, tak lalu jerejang iya rusuk payau nya tadi ngena sangkuh ke diberi gayeng. Peda telu rembus ke sepiak kin. Dinga sekali merawak payau. Iya perlu rebah kai payau nya tadi. Nyeh. Utai ba pendai dia pan lalu sunyi engkelap enda bemunyi. Tebing ai sepiak nyin enggau sepiak tu ke penuh laban bala mensia tadi ke alai nya dia tadi nyu richah munyi ke meda orang ke nyabung pan tak lalu tengkelap. Nya baka ke nadai orang. Sida nyau bengap-bengap nyau rangap-rangap mata bela tepelut. Asai ke enda pechaya, enda arap nama utai ke dipeda sida ba mua mata sida tekala nya ke baru udah nyadi. Insap ke pegai ba jari tebeleka, insap ke ba mulut pan labuh ke tanah. Lama utai nya dia sunyi. Nai, iya lapa kita enda ti nulung ku narit payau ke tebing ke atas kia bah. Nalah ku kediri tu utai ngemerat-merat nya. Pia ku Jalang, rauh-rauh ngangau ke bala minta saup narit payau ke tebing ke iya. Bala ke bela betebengap entari pan lalu asai ke baru dani tinduk. Sida pan lalu tekenyit lalu ngeleda. Udah nya baru sida iya manyung gaga ke Jalang tu ulih tebunuh ke payau nya betempap jari baru sida. Tempap jari manjung Jalang gaga ke Jalang tu ulih tebunuh ke payau nya deh. Jalang meh bujang berani kitai Jalang meh orang ke paling kering ke ulih tebunuh ke payau sida nundi Jalang nya tadi. Amat tenyau temepak sida ke bala ke bujang-bujang muai diri ke ai ke iya lalu nyemerai enggau Jalang tu ngentut narit payau nya ke tebing ai. Amai antu di nya Jalang. Tang ngemudah ngemuntang nya di ngerejang rusuk payau nya tadi. Tang nadai beleman nya baka ke beli payau nya meda dikemansang ke iya. Amat bisa tekena wat jalang ti pia. Pia ku Igang nundi iya. Eh, lebuh maya ke beli menya tuai ti ne pia nalah ku payau nya kediri. Ku Jalang. Bala pan lalu nyaup iya. Sida bela muji Jalang tu berani sereta kering. Sida mega gaga ke Jalang tu. Ti aku tadi kada ne udah ku dayun ke payau nya tengkah puchuk kayu din deh, ku Iman ga nundi Jalang. Oh, ni duin tadi kamat ke semaya nuan. Tu igat Jalang udah tebunuh ke payau tu. Kediri iya aja nengali. Nuan anang bula ke semaya duin tu kami nyadi saksi nuan bejaku tadi. Pia ku bala sida bujang kari penai nyin nundi duin tu. Duin tu iya agi dugau-dugau dia. Ka terjun iya tadi tang meda orang nya udah mayuh terjun iya ngenda kediri. Iya jaga iya pama iya nang amat ke jaku ngasuh ku jadi enggau bangi udah tu ila. Iya ku rejang rusuk iya baka ku ngerejang payau tu tadi jera iya. Pia ku Jalang nyaut sambil bungah ketawa. Bala ke ba dia pen tawa ga ninga jaku Jalang. Nama nyu mayuh merandau sida sebuat ba dia nyu richah bintu ke payau nya tadi. Malam nya payau ke udah dilampang ke udah ditunu udah dintu udah disalai dibungkus sida iya ngena daun dipanggaika sida ba atas para kayu laban enggai ngengkah ke ba tanah. Bisi ga lauk bukai baka sida pelanduk, sida munsang, landak aku ulih sumpit sida igang siang hari tadi, beras bisi magang-magang ke mai. Malam nya bala nyau udah ninduk kediri pemagang laban sida iya bisi ngaga langkau arau alai ngenduh enda lama. Au nyau dipandak kitai jerita tu deh bala peninga. Hari kedua sida iya meresap kampung ke dalam agi. Hari ketiga sida iya meresap kampung ke dalam agi. Tang mih kampung alai sida bejalai ngasu babi ngasu jelu. Makin sida iya meresap ke dalam agi makin ke bulih agi babi kijang enggau payau. Dia deh malam keempat sida tu endang sigi udah terengkah ba puak kampung deh mamai nadai kala tujah sida menua kampung nya din. Maya nya orang udah tinduk memagang. Dia gayeng pan lalu tedani iya. Ngumba ga nyuka kemi tengah malam nya. Nyau ga iya pansut ke mua langkau arau seraya ka lalu nyurung ka kayu ngagai unggun api ba mua langkau dia. Dia gayeng pan iya lalu kemi ngagai siti batang kayu kena jauh ari langkau arau sida iya dia. Utai di kampung maya nya puang sunyi penapat isi chelap maya iya embun nurun. Pengudah ke kemi iya bedau nampung tinduk iya baru iya lalu duduk nunga unggun api ke udah mau bara dia tadi. Iya pan lalu nginsap seraya ke bedaing ku iya bala bakih nama ne ngira nyau bekuruh nyeding. Baru setengah nginsap iya ko jerita. Dia gaing tu tang asai ke rusuk iya tak berangat. Asai ke sengat indu gamang. Tekenyit iya nyepi rusuk iya mua ari sepiak kanan tak pedis. Gama gayeng tu rusuk iya sepi iya tak bisi laja inggap ba tubuh iya. Lalu dentun gayeng laja nya tadi. Baru ka malik ke kiba enggau ke kanan gayeng tu tadi ka angkat ka ngerak bala iya au ka ngiga ari ni penatai laja nya. Dia gayeng pan lalu telentang ke belakang. Alu enda nemu utai agi gayeng tu tadi mata iya pejam iya pan enda nemu utai agi. Nya nama ne penyadi sida gayeng dalam kampung puang nya bala peninga au. Enda nemu kitai utai tengah malam buta ke nya. Ari ni ga penatai laja nya sapa ga nyumpit iya. Kampung puang dia nadai orang nya kitai ninga tadi sida iya terengkah ba kampung puang tengah tengah puak kampung nya kala tujah orang. Nya sapa ga empu ulah nya deh. Akai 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 iya ga gaing kena ti orang bukai baik agi au aku enda ku nangi ti orang bukai. Tak gaying kena tu ka nangi-nangi aku laban iya ketemu aku. Kelimpah ari gaying tu enggau Igang nadai orang ulih arap sida ke bukai. Nya ka karap, nya ka luput enda nemu utai pemua langkau arau dia. Aku ngelengka ke naka tu ngalah tampung agi nyawa tu nyau meresu nyawa tu eh baka minyak baka kerita metu minta isi ke minyak nyuka padam de tu. Pama sepi aku iya sejam lebih sejam setengah ke tu umbas iya bejaku enda ngetu ngetu enda badu badu ngan nyadi ngetu. Pama ngetu ke nyau padam ga komputer tu pama udah padam anang ngiga ku agi sigi tinduk hahaha nya mah ku pama ku nusi tu sigi ngai ngetu ngetu lain gi injin tu pama iya dah ngetu gi pama chelap enggai agi iya lagi lalu ka pansut ngiga kedai makai nya pengujung iya. Tang enda ngawa bala peninga ti dikerindu dikesayau ka aku ngelama tu kitai betemu ba Tampung Gaying. Pegila anang guai laban pegila aku nadai ba Miri pegila aku ke Bintulu. Au. Pulai ku ari Bintulu lusa ku nampung iya baru. Terima kasih bala peninga kitai betemu berenggat ti legah datai channel Panggau Libau TV tetap nombor satu bati kita peninga pemeda. Salam manis siga semat selalu. Terima kasih. Bye bye.